Ljudi, Alfin interijer je gotovo, ostalo je sad samo da ubacimo ovo prelepo sedišta. Sećate se da sam poručio sedišta iz FK Automotiva, tako da najze su stigla, najze su tu, tako da hajde da odpakujemo, da vidimo šta smo sve to dobili, da vidimo kakva su sedišta i onda da pokažem proces ugradnje ovih sedišta. U redu, evo su sedišta. Znači ono što ste videli, dobijemo par sedišta i par šina, dobijemo uputstvo, dobijemo šrafove i dobijemo distancere. Hajde sad da ih raspakujemo. Ok, kao što vidite, crvena koža, znači FK Automotive sedišta su tu, raspakovali smo ih, izgledaju fenomenalno. Ovo nije prava koža, ovo je eko koža, ali na dodir ovo je veoma dobre kvalitetna eko koža. Veoma izgledaju kvalitetno na prvu loptu, zaista znači mehanizam, ceo sklop sedište je veoma iznenađujuće dobar. Ono što moram da kažem sad kad sam seo u sedište, bukvalno sedite u njemu, nemate gdje da bežite. Drži vas kod nogu, drži vas sa strane i kod ramena, znači bukvalno ovo je napravljeno da se auto vozi kako se povede, što se kaže. I veoma sam uzbuđen da instaliramo ova sedišta u moju Alfu, jer ja mislim da će ovo biti dosta veliki upgrade u odnosu na stara sedišta. Tako da ništa, zauzet ćemo uputstvo, koje mislim da ne znači nešto puno, jer generalno to vam samo govori gde treba da zašlapite šine. Ono što je dosta bitnije je da premerite vaše stare šine, da vidite da li možete neko da ih prepakujete na ova sedišta. Ako ne možete, imate FK Automotive klizač koji dobijete uz ova sedišta i sada ćemo da uradimo malu modifikaciju tih klizača sa nekim adapterima kako bih to moglo da ugradimo u moju Alfu. Tako da, hajde da se bacimo na posao. Samo da naglasim da ovo sedište nemaju nigde mehanizam za vezivanje pojasa, tako da sam moram da napravim ručno moj nosač za mehanizam vezivanja pojasa. On će da ide na ovaj gornji deo, a ovde dole sam produžio šine za nekih 20 cm jer mi toliko fali za fabričko montiranje mojih sedišta. Tako da ovo će bukvalno da ide tu, ovo ide ovde na ovo. Za toliko je ova FK Automotive šina kraća, ali bože moj, uz pomoć malo mašinstva možemo da kompozujemo za tako nešto. Tako da ajde sad ovo sve lepo da oformamo, sredimo i da polako sastavljamo. I ljudi, evo ga, prvo sedište je ugrađeno, sada ću vam pokazati proces ugrađivanja sedišta, znači kako se montiraju šine. Ja mislim da ovo sad izgleda neverovatno, znači pogledajte molim vas koja je razlika odnosno na stara sedišta. Bože mili, tako da ajde sad da se bacimo na ovo tamo sedište i da ga sredimo. Ok, načudili smo sedište, oborali smo ga na leđa kako bi mogli da dođemo do ovih ovde rupa, ovo su njegove fabričke šine. Kao što vidite, ja sam ovde razbušio rupu kako bih mogao da montiram ovo na rupe na automobilu. Tako da sad ćemo da ovo sve lepo zašrafimo i onda možemo zapravo da ovo sve montiramo na kola. Tako da ovo je sada veoma prosto ovaj proces. Znači imamo šrafove koje smo dobili uz sedište i distancere i ajde da krenemo da montiramo. To bi trebalo sada da je ok. I sad idemo da montiramo još nosač airbaga. A to ćemo da montiramo kada budemo stavili ovo sedište u automobil. Tako da ajde sad da prebacimo u auto i da polako šarpimo ostatak ovih imbusa. Evo ga sedište. Znači sada moramo da fiksiramo 4 rupe. S tim što ovaj klizač ovde samo mora da izbacim skroz. Evo ga, to je to, znači on je izbačen. Da kažem, ovo je sada najizazovniji deo, znači na montiranje ovih sedišta. Zato što ove prednje rupe su jako blizu sedišta i onda baš morate da se potrudite da ih lepo ubacite. I onda kada budete trebali da ih šrafite, to će biti još veći izazov. Znači ovo sad 2 šrafa kada uhvatimo, to je to. Uspeo sam da ga uhvatim, evo upada dole, jao brate, dobro, nije bilo toliko teško. Zato sam prvo uradio suvozaču stranu kako bih mogao da ispitam sve moguće situacije i da bih mogao mnogo lakše i brže da izmontiram ovo vozačevo sedište. Znači ovo je bukvalno bilo trial and error, a ovo je zapravo kako bi trebalo da se ugradi ovo sedište. Ok, ovo je isto uhvaćeno. Sad ide najizazovniji deo, to je ovo.
to ono što sam rekao, znači nosač ne vreda. Znači pre svega kabel mora da provučemo ovdje, samo sad vi to ne možete da vidite, ali ovo je sada već pakan posao. Ok, kabel provučen. I imam tek toliko mjesta da zavučem, znači ovo čudo ovdje. Znači bukvalno je knapirano, ne mogu vam opišati. To je to ljudi. Sjedišta su najzad montirana i mislim da izgledaju fenomenalno. Bože mili, brate, promenilo je izgled automobila. O, to su, brate, kadice. To je to. Ovo je pozicija koja meni odgovara, koja je bukvalno idealna za mene. Ostalo je samo da prebacim pojas, znači ovdje, da može da bude pristupačan. I ljudi, FK Automotive sedišta su montirani, ja mislim da izgledaju fenomenalno. Promenilo su izgled automobila, osjetno će da mi poboljšaju performansu u vožnji, znači drži me svuda, kad budem ušao u krivinu neću se držati za život, već ću moći normalno da vozim ovaj automobil do nekog njegovog limita. Tako da sam veoma iznenađen kako ovo sad izgleda i kako je sada sve ovo ispalo. Montaža je bila izazovna, ali iskren da budem vredi. Znači vredi svaki znoj koji sam oblio, znači verujte mi, sada kad vidim krajnji rezultat, kada zapravo mogu da vozim moju Alfu, bože mene kako sam uzbuđen. Nevjerovatno. Tako da eto ljudi, FK Automotive imaju bukvalno sve što vam treba. Imaju sedišta, imaju svu tuning opremu za vaš automobil. U Nemačkoj se nalaze, šipuju znači u Srbiji što je jako bitno. Tako da poručujte ljudi ovakve stvari. Bože mili, podignite vašem automobilu izgled i performanse. Tako da eto ljudi, to je bilo to, neću više da dužim, uskoro očekujte video kako vozim Alfu i kako ću komentarisati znači zapravo držanje ovih sedišta. I veoma sam uzbuđen da se polako Alfa završava i da ide na put, na asfalt. Krvav put, ali verujte mi, nevjerovatno vredan, nevjerovatno.